Ngiyababingelela bezulu eliphezulu, ngiyayibingelela ingabade, nina bembuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela, injengekamdlaka ngaseNtshobozeni, yena ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda, nina benkomo yabuya yodwa kwaSoshangane ezinye zofa umdlebe, nina behwanqa ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwabaseMgungundlovu, nibingelelwa nguMntungwa. KwiKholo Khumalo TV kwi-YouTube ngethemba bonke abeSilo basaphila. Cha thina kwaSokhumalo sisaphila bakwethu, sisaphila indinaneni. Naso ke imifibinga, ubuchwabasi noma ke ulozisi, ngesilungu ke kuthiwa ke i-Job's tears, inyembezi ke zikaJobe. Umuthi ke lona owawukade ke utshalwa ke ngaphambilini, okhokho bethu babewutshala bese ke iy'nhlamvu zawo, iy'thelo zawo bese ke bayayipheka, bayiganzinge ke bayidle-ke njengey'nkobe, njengeyimpothulo, nina beqhawe. Iy'thelo zawo-ke zayidliwa-ke njengeyimpothulo, nina bembube. Umuthi-ke lona-ke uwusizo kakhulu uma ngabe-ke ingane-ke iqhumisa. Iy'nhlamvu zawo-ke ziye-ke ihlafuniswe-ke ingane-ke eqhumisayo ukuze-ke ingezwa inhlungu-ke uma-ke iqhumisa, nina beqhawe, nina bembube. Kuthiwa-ke imifibinga-ke lo muthi-ke. Kwakubuye-ke kwenziwe ngawo-ke ubuhlalu-ke. Lo muthi-ke lona kwakubuye-ke kwenziwe ngawo-ke ubuhlalu-ke endulo, nina beqhawe kuhlotshwe-ke ngabo-ke lobo buhlali. Wona kanye-ke lo muthi-ke lona ovela-ke ey'bongweni-ke zeSilo-ke sakwaNodwengu, iSilo-ke uMpande, uma kuthiwa-ke amaSwazi ayokhawula ukumfunga-ke uSomhlola, ayoyihulula-ke imifibinga. Ukuhulula-ke imifibinga-ke bakwethu kusho-ke ukuthula kungasho lutho. Ngiye ngizwe-ke abanye bethu-ke bethi kusho ukukhuluma-ke ugeqeke amagula-ke ungashiyi lutho. Cha, kusho-ke ukuthula-ke ungasho lutho. Ngiyoke ngichaze-ke ngelinye ilanga ukuthi-ke leso sisho saqala kanjani, saqala khona-ke endulo bakwethu. Lo muthi-ke lona imvelaphi yawo kuthiwa-ke ilena-ke eningizimu-ke yezwekazi-ke lase-Asia, lena ko-China-ke lena-ke bakwethu-ke. Awokhokho bethu-ke babewutshala-ke lo muthi, babewutshala-ke iy'nhlamvu zawo bayipheke bazidle-ke njengey'nkobe nina beqhawe. Lo muthi-ke lona-ke ubuye-ke usize-ke futhi kakhulu-ke, uye-ke uphekwe, uye-ke uphekwe-ke bakwethu, bese-ke isiphungo sawo-ke siyaphuzwa, bese-ke siyaphungwa-ke bakwethu, selaphe-ke imikhuhlane ikakhulukazi khona ey'nganeni-ke, selaphe-ke futhi ney'nhlungu-ke zezisu-ke uma ngabe umuntu-ke omdala noma-ke ingane-ke ephethwe-ke isisu-ke esithumanayo, isiphungo-ke salo muthi-ke esiphungwa-ke sisashisa-ke siwusizo kakhulu-ke, siyanqamula-ke ubuhlungu-ke besisu, isisu-ke esithumanayo, esithumana-ke ngasendlini-ke encane. Nina beqhawe niphile nje, siyabonga kakhulu.